263 йоча ик сценыште. Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театр ден республикысе тӱвыра да сымыктыш колледж кугу проектым ямдылат. 2 июньышто йочам аралыме тӱнямбал кечын «Цветик-семицветик» мюзиклым ончыктат. Постановка тунемше ден студент-влаклан шке шотан экзамен лиеш. Тыште артист, музыкант, вокалист да куштызо-влак шке мастарлыкыштым ончыктат. Мюзикллан семым Григорий Архипов возен, Валентин Катаевын произведенийжым сценылан Светлана Акчурина ямдыла. Мыланем тыште чот келша, тыште чыла пеш сайын улыт, режиссер мыланем чот келша, дирижер, нуно чыла сайын туныктат, ончыктат, кузе мом ыштыман, койышым кузе ончыктыман. Мый тыште модам ӱдырым, кудо кукол ден коштеш, ме тыште модына, тергештылна, мый шуко еҥ-шамыч дене знакомиялдым.